Haberler aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Belli olğan istihbaratçı. Abide qırımlı istihbaratçığa açılğanı, elbette, diqqatqa lâyıq, çünki çoqusı razvedçiklerniñ işleri gizli qala. Aqmescitte efsaneviy qırımlığa bağışlanğan abide açıldı. İçki qasabasındaki deñişmeler. Allağa çoq şükürler olsun, endi bu işni pek çoq ümüt kestik da, pek çoq er kes küç qoydı bu işe ve, elhamdülillah, bu işni becerdik. İçki qasabasınıñ merkeziy camisi Qırım Müftiyatınıñ mülkiyetine keçti. Halqnıñ hatırasında. Nemseler granata atalar, amma o qorqmadan öz vatanını qorçalay. Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçisi Seytosman İsayev aqqında. Çetel razvedkasında 20 yıldan ziyade hızmet etmek, Amerika Qoşma Ştatları Devlet departamentiniñ gizli malümatını çezmek ve atta Gitler ve Mussolininiñ mektüpleşmesini bildirmek ve niayet, apishanelerdeki ağır yıllar. Bu malümat belli istihbaratçı Dmitriy Bıstrolötov aqta. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov ve Rusiye tışqı istihbaratınıñ başı Sergey Narışkin Aqmescitte efsaneviy qırımlığa bağışlanğan abide açtılar. Tafsilâtlar levhamızda. İşke başlay bilesizmi? Azırım! Bu Çelovek v ştatskom adlı sovet filminden alınğan kadrlar, o yetmişinci seneleri çıqqan edi. Aynı o vaqıt diger meşur sovet filmi Semnadtsat mgnoveniy vesnı adlı kinonı da kösterip başlağan ediler. Baş qaramannıñ prototipi, istihbaratçı Dmitriy Bıstrolötov, onıñ tercimeialı 17 kitapqa bile sığmaz edi, atta müim noqtalarnı qayd etmege ağır, lâkin istihbaratçını eñ yahşı, onıñ 20 yıl çetel razvedkasında çalışqanı tasvir ete. O, yigirminci asırnıñ eñ yahşı agentlerinden biri edi. Emu udalось. O, Avropanıñ epsi balaban devletlerinden diplomatik şifrelerni alıp oldı. Ondan da başqa, qıymetli siyasiy ve arbiy strategik malümat alma ağlarını tizdi. Bıstrolötov başqa adlar altında yaşamağa alışqan edi. O, dört kontinentte çalışqan, agent olaraq Çehoslovakiyada başlağan, tuaregler qabilesinde qırışqan ve soñ, güzel tasili ve aqılı sebebinden, Britaniya aristokratları arasından strategik malümat elde etken. Bu ise razvedçikler aqta zemaneviyca filmden kadrlar, agentniñ qadınlarnen qonuşma sanatı ve ayrı hususiyeti olıp qaldırğandır. 1927 senesi Dmitriy Bıstrolötov öz memleketiniñ içki işlerine alâqası olğan frenk qadınını agent ete. Tarihte onıñ adı Laroş kibi belli. O bir yıldan Pragada bulunğan frenk elçisiniñ şifrlerini elde ete. Bugünki künde Gitlerniñ Mussolinge olğan mektübi er kesge belli. Onıñ da, ebet, sovet razvedkasınıñ belli ihtibaratçısı elde ete. Bundan evel o daa onlarca açıqlamalar yapa, olarnıñ sırasında Amerika Devlet departamentiniñ gizli malümatları da bar. Tışqı razvedkanıñ agenti Sovet Birligi içün yañı silâ çeşitleriniñ tehnologiyalarını elde etti. Bıstrolötov otuzıncı yılları keçirilgen Stalin repressiyalarınıñ qurbanı oldı. O cenkten üç yıl evelsi muhküm etilgen edi. Lagerlerde Pir bessmertnıh adlı avtobiografik kitapnı azırladı. Onı ellinci seneleri reabilitatsiya ettiler. Vot eti tyajelые obstoyatelstva. Onıñ böyle ağır ayatı sındırmadı. Ellinci seneleri azatlıqqa çıqqan soñ, 22 til bilgeni sebebinden ecnebiy edebiyatnı tercime etti ve onen birlikte ömüriniñ al-vaziyetini tiklemege tırışa edi. Bu ise abidede yasalğan Dmitriy Bıstrolötov. O, yaşlıqta kibi pek mot kiyingen. Bıstrolötov Tavriya guberniyasınıñ Perekop uyezdinde doğğan. Bazı malümatlarğa köre, graf Aleksandr Tolstoynıñ oğlu eken. Aqyarnıñ gardemarin sınıflarında tasil alğan. İstihbaratçığa qoyulğan abide, balaban devlet programmasınıñ bir qısmı. Ondan da başqa, Çita şeerinde Sibir diviziyalarını tiklegen Grigoriy Şternge, Vladivostokta ise, Tih okean flotuna komandınlıq etken Mihail Viktorovğa abideler bar. To, çto pamyatnik segodnâ otkrıvayetsâ. Abide qırımlı istihbaratçığa açılğanı, elbette, diqqatqa lâyıq, çünki çoqusı razvedçiklerniñ işleri gizli qala. Bıstrolötovğa qoyulğan abide, bu bütün ömür adını gizlep çalışqan adamnıñ hatırasını saqlap qalmağa birinci basamaqtır. Onıñ adı pek abidede degil. Yaqınlarda abide yerleşken skver de razvedçikniñ adını taşıycaq. Davut Çahalov, Taras Brezitskiy, Asan İbragimov, Ramazan Alivapov, Millet içün. İçki qasabasındaki merkeziy camini köy balansından Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri musulmanlarınıñ diniy idaresine keçirdiler. Bu vaqianıñ emiyetligi aqta nevbetteki levhamız. İçki camisinde dua alıp barıla. O quvançlı vaqia, yani camini qasaba mülkiyetinden Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri musulmanlarınıñ diniy idaresine keçirilgenine bağışlanğandır. Bu resmiylik musulmanlar içün pek emiyetlidir. Endiden soñ bütün davalı meseleler Qırım Müftiyatında çezilecek. Bunı yerli halq çoq yıllar bekledi. Allağa çoq şükürler olsun, endi bu işni pek çoq ümüt kestik da, pek çoq er kes küç qoydı bu işe. Minareli, eki qatlı, em tıştan, em içten Qurandan suralarnen yaraştırılğan o rayondaki eñ balaban camilerden biri. Cuma namazlarına mında 150 adam toplana. Biz bugün er kes barışıqta yaşaması içün bar küçümiznen çalışamız. İçkide on biñden ziyade adam yaşay. Bu camide endi çoq yıllar devamında rayonnıñ bütün musulmanları toplana. Men er vaqıt bunı qayd etem, balaban iş alıp barıla. Bizde böyle balaban rayonlardan biri İçki qasabasıdır. Mında cami qurucılığı içün pek çoq topraq bar. Qırım musulmanları diniy idaresine keçirilecek camiler boyunca da da iş çoq. Cumhuriyette 300 cami bar, olardan yarısını Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde resmiyleştirmege planlaştıralar. Sabina Diniyeva, Elmaz Ablakimova, Ramazan Alivapov, Millet içün, İçki rayonı. Aqmescitte avtobuslarnıñ üçten biri aydavcılar yetişmemegeni içün ışsız tura. Bu aqta cemaat naqliyatınıñ yürmesi boyunca monitoringniñ neticesinde şeerniñ başı haber etti. Bu meseleniñ çezilmesi içün akimiyet D kategoriyasını azırlağan oquv kombinatınen iş tutmağa niyetlene. Bugünki künde episi taşıyıcılar içün umumiy problema, bu aydavcılarnıñ yoqulığıdar. Şimdi episi marşrutlarnıñ yahşı çalışması içün bizge 500ge yaqın aydavcı kerek. Kadrlar yetişmemegeni içün 420 avtobustan 161i çalışmay. Bu meseleni profil müessiselerinen birlikte çezecemiz. Aqmescit akimiyeti bir afta içinde bütün turaqlarda avtobuslarnıñ cedvelini ilmege söz berdi. Oktâbrniñ on birinden Qırımda koronavirus sebebinden yañı sıñırlanuvlar kirsetildi. Akimiyet böyle qararnı cumhuriyette hastalarnıñ çoqlaşması ve epid vaziyetiniñ müşküllenmesi içün qabul etti. Nasıl sıñırlanuvlar kirsetilgeni aqta Davut Çahalov bile. Hastalarnıñ sayısı artqanı içün Vernadskiy adına Qırım federal universitetiniñ 30 biñ studenti distantsion oquvğa keçirile. Böyle qaranıñ oquv müessisesiniñ reberiyeti qabul etti. Yan Karzan mahsus merkezniñ diger mütehassıslarınen birlikte keçme esnasını komfort etmege tırışa. Na danıy moment. Şimdiki vaqıtta bizim merkezimiz içtimaiy ağlarda mahsus gruppalarnı teşkil ete, olarnıñ yardımınen oca ve studentler arasında doğru bağ olacaq. Soñ olar episi bu gruppağa qoşulğan soñ em student, em ocalarğa oñaytlı olğan tasil platformalarına keçe bileler. Bu merkez keçken sene pandemiya vaqtında çalışıp başlağan edi. Onıñ esas maqsadı, oca ve studentler arasında bağ qurmaqtır. Raatlıq künleri içinde merkezniñ doquz hadimi kontentniñ 90 fayızını azırladılar. Aftanıñ soñunace iş bütünley yekünlenecek. Biz endi dörtünci keresi böyle ketemiz. Birinci keresi pek ağır edi, çünki er şeyni birinci keresi yapa edik. Şimdi ise problem yoq, esas maqsat tek gruppalarnı tizmek degil de, anda da cedvelni yerleştirmek edi. Cedvelni bizge yollaylar, biz oña ssılkalarnı yerleştiremiz. Soñ er student ders başlanğan vaqıt cedvelni aça ve ssılka boyunca kerek yerge keçe. Yañı sıñırlanuvlar iş daa esnasını da toqundı. Eger kollektivde hadimlerniñ 80 fayızdan aşı aşılanmağa olğan olsa, reber er afta olarnıñ kovid testlerini ödemek kerek. Anton Antonenko Aqmescit kinoteatrleriniñ birinde çalışa. O, koronavirusqa qarşı vaktsinatsiya olğanlarnıñ sırasında. Men yarım yıl evelsi soy-sopumı ve bizge kelgen musafirlerniñ sağlığını qorçalamaq içün aşılama olğan edim. Men adamlarnen çalışqanım içün mesülietlik duyam. Teatr ve kinoteatrler 50 fayızdan ziyade tolmamaq kerek. Ziyaretçilerniñ telükesizligi içün avtomatik distantsiya sisteması bar. Vvedeniye novых ograniçeniy. Yañı sıñırlanuvlarnıñ peyda olması seyircilerimizge aks olunmaz. Olğan sıñırlanuvlar qala, yani bilet alğanda mesafeye oturğan vaqıtta böyle mesafege muqayt olmaq ve elbette kassalarda kontraktlarnı azlaştırmaq içün biletlerni onlayn almağa tevsiye etemiz. Yañı sıñırlanuvlardan ğayrı, eskileri de qala, cemaat aşağan yerlerni gece saat birgece ziyaret etmege mümkün. S çasu noçi. Bizim müessisemiz gece-kündüz çalışqanı içün gece saat birden biz mına böyle pencereden çalışamız, biz onı mahsus açtıq. Ziyaretçiler içün esas qaideler olğanı kibi qala, yani maska ve havfsızlıq mesafesi olmalı. Profilaktika qaidelerini unutqanlarğa işhaneniñ hadimlerini bunı hatırlatırlar. Büyük risk aldında cemaat naqliyetiniñ yolcuları da bar. Cumhuriyet akimiyeti dekabrniñ birine qadar 65 yaştan büyük adamlar içün imtiyazlı yolculıqnı lâğu etti. Osnovnaya priçina. Esas sebep, qırımlılarnıñ kollektiv immuniteti olmağanda. Şimdi 521 biñ adam vaktsinatsiya oldı, amma kollektiv immunitet peyda olması içün milliondan ziyade vatandaşımıznı aşılamaq kerek. Qırımda koronavirusqa qarşı aşılama az degil. Şimdi tibbiy müessiselerde 200 biñ doza bar. Pandemiya vaqtından berli regionımızğa 740 biñ doza ayırılğan edi. Cumhuriyetimizde 127 vaktsinatsiya noqtası çalışa. Ekim, alim ve analitikler bir sesnen, sağlığımız ve mesüliyetimiz bizim elimizde olğanını aytalar. Daud Çahalov, Ramazan Alevapov ve Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescitte Kuybışeva adına meydanınıñ abadanlaştırılısı devam ete. İşçiler şadırvan qurucılığını ve qaldırım plitkasınıñ töşemesini başladılar. İşlerni yigirminci oktâbrge bitirmege planlaştıralar, Pobeda caddesinde ise asfalt ve bordürlarnı deñiştireler. Şeerniñ qurucılıq deñişmeleri aqta Susana Sadıkovanıñ levhasında. Antonina Ursova Aqmescitte 25 yıldan berli yaşay. Vaqtınca olğan oñaytsızlıqlarğa baqmadan skverniñ abadanlaştırılğanına quvana ve atta Kuybışeva meydanı nasıl olacağını tasavvur etip başladı. Зелень, во-первых, кустарник. Men bellesem, mında yeşillik olacaq, skemleler, raatlanmağa yer, bazarda yürip yorulasıñ, oturıp raatlanmağa mümkün olacaq, dondurma aşamağa ya da suv içmege de mümkün olacaq. Men begenem. Endi elektrik ve suv ağları keçirildi, qaldırım plitkası yerleştirile, sekizge beş metr 25 çeşme. Eñ esas işler şadırvan boyunca alıp barıla, yanında idare etken pult da olacaq. Демонтаж начали числа. Esas demontaj işleri 20 mayısta, montaj ise iyülde başlandı. Şadırvan quru, üstünen granit qaplaması olacaq, yani quru şadırvan üstünden yürmege mümkün olacaq. Kuybışeva meydanını Qırımnıñ Vezirler Şurası ve Moskva akimiyeti arasında olğan añlaşma boyunca abadanlaştıralar. Bu işler Formirovание современной городской среды adlı devlet programması çerçivesinde alıp barıla. Kontraktnıñ fiyatı 67,5 million ruble. Kuybışeva soqağındaki qurucılıq işleri 90 fayızğa becerilgen. Yaqın vaqıtlarda bu yerde em yerli sakinler, em Aqmescitniñ musafirleri boş vaqıtlarını keçirip keze bilecekler. Tış hızmetçi obyektni 20 oktâbrde bitirmege söz bere. Qurucılarğa skemlelerni yerleştirmege, ışıqlarnı qoymağa ve yeşillikni saçıp bitirmege qaldı. Qırımnıñ paytahtında başqa cemaat yerleriniñ abadanlaştırılması da alıp barıla. Endi 10 azbar bütünley asfaltnen qaplanğan. В рамках сегодняшнего объезда Dört dane eñ problemli azbar qaldı. Anda işler alıp barıla, amma tış hızmetçige yardım kerek. Yani başqa obyektlerde işler yekünlene. Bütün küçler bu yerlerge yani Kuybışeva 13, Bella Kuna 21 31, Birinci Konnaya armiya ve Zalesskaya 2 adreslerine keçirile. Kelecek aftadan anda da işler quvetlenecek. Pobeda caddesinde de yol işleri alıp barıla. Qurucılar bordür taşlarını yerleştirdiler ve çöplükni çıqardılar. Bu sene Rusiye akimiyeti Aqmescit yollarınıñ tamirine 3,5 milliard ruble para ayırdı. Bir qaç yıl içinde 800 kilometr yolnı tamir etmege söz bereler. Susana Sadıkova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Cesürlik, namus ve qaramanlıq. Seytosman İsayev Eski Qırımnı faşistlerden azat etkendir. Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçisi, Qırım partizanlarınıñ Şarqiy razvedka bölüginiñ efsaneviy komandanı, Vatanı ve halqı içün pek çoq qaramanlıqlar yapqandır. Onıñ bala ve torunları efsaneviy ecdatınıñ adını ğururnen taşıylar. Ve şimdi o aqta kitapnıñ üstünde çalışalar. Bütün malümatnı dane-dane toplaylar. Tafsilâtlar bizim mühbirlerimizde. Ortada o, sağ ve soldat dostları. Eski qara-beyaz fotolar, gazet maqaleleri ve kitaplar. Rustem İsayev öz babası aqta ğururnen tarif ete. Seytasman İsayev Eski Qırımnı faşistlerden azat etkenlerden birisi ve Qırım partizanlarınıñ Şarqiy razvedka bölüginiñ efsaneviy komandanı. Nemseler granata atalar, amma o qorqmadan öz Vatanını qorçalay. Qırım tatarı Seytasman İsayev 1919-ncı senesi Sudaqta dünyağa keldi. Cebege, çoqusı yaş yigitlerge oşap, yanbaşında tüşti. Pulemöt-zenit aletiniñ aydavcısı olaraq, Keriç-Kefe operatsiyasında iştirak etti. Cenk yılları 200 duşman askerini yoq etti. Onıñ oğlu Rustem İsayev babasınıñ hatırlarına köre, Qırım gazetalarınıñ birinde maqale bastırdı. Men o aqta, unutılmasın dep, yazdım. Adamlar öz qaramanları aqta oqusınlar, olarnı bilsinler, ömür ve qaramanlıqlarını unutmasınlar. Seytosman İsayev 1941 senesi Kefedeki arbiy esirler lagerine oğradı. Bir qaç aydan soñ andan qaçtı ve partizanlarğa qoşuldı. Osman Murtazayevniñ hatırasında cesür dostu aqta Tek parlaq hatıravlar. Biz onen 75-inci senesi tanıştıq, Hoş Keldige kelgen edik. O pek cesür, ciddiy, küçlü ve sözüni tutqan adam edi. Osman İsayev 1944-nci senesiniñ aprel ayında Eski Qırımnıñ azat etilmesinle iştirak etip, bir aydan, episi qırımtatarlar kibi, tuvğan Qırımdan Özbekistanğa sürgün etildi. 17 yıldan soñ ailesi Qırımğa degil de, Krasnodar vilâyetine qayttı. Men eki yaşında olğanımda biz Krasnodar vilâyetine köçtik. Balalığım da anda keçti. Balalığım da anda keçti. Babam meni er vaqıt qattı, arbiycesine terbiyeley edi. O atta, bir kere Eski Qırımda mektepte, talebeler ögünde çıqışta bulunda, olarğa tevsiler berdi. Seytosman İsayev bazıda Qırımğa partizanlar körüşüvine kele edi, lâkin Vatanına Avdet olma arzusı tek 1978-nci senesi yerine keldi. Qırımna 1994-nci senesi keçindi. Balaları babası aqta hatıranı saqlamağa tırışalar ve şimdi o aqta kitap çıqarmaq tırışalar. Halqnıñ hatırasında asırlarğa qalacaq malümatnı dane-dane cıyalar. Sabina Diniyeva, Lilâ İslâmova, Maksim Golubev, Millet içün, Eski Qırım. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.